Assalamualaikum. Untuk kali ini kita berada di Jawa Barat, Ciamis, Kabupaten Ciamis. Kita menemukan tebangan kayu besar sampai terbelah dibagi 4 dan ada juga dibagi 6, dikarenakan akses roda 4 tidak bisa masuk dan satu persatu kita bawa menggunakan roda 2, menggunakan motor Yamaha RX King yang kita bawa, dan kita kumpulin pendekatan ke mesin penggesek yang kita bawa juga langsung ke kebun, langsung di lokasi tebangan. Dan untuk sepil hasil mesin penggesek yang kita bawa, kita jadikan kaso-kaso, selebihnya ada papan. Nah, untuk hasil seperti itu bos.